tei si tongo. Bagwi. O Tipra Motha rok thangwi buio, ang Daranagar beraina thangkani borok. Ang to 10ta bai thangko, tin jona, tin jona phai. Hwnkhe ano thangwi nokni soklai bukha khorokbrwi sinika bunai rok, Chitto, hwnkhe Bikrom, hwnkhe Jolia, hwnkhe tei Jolia buphai. Aro IPFT khainai bu. IPFT khainai. Khe nwng tabuk khaikha? Ang khai to IPFT no khai thanai, ang je khaimani ang abo khai thanai. Ang o aro waisa oro waisa ang khaiya. Nwng sachwng no bujaknai na nini loge borok? Tongo, khorok tei khoroknwi tongo. Bo jaga tongthani norok omo khe bo jaga? Chwng iko Pholok o Daranagar beraina thangkani buyo chwngno. IPFT ta khaidi amtwi da tam? IPFT khaio hini bo ta, mane ta khaidi no hinta bo abo. Khe nwng bongni uphuru tam khlainai tabuk? Ang hai case rinai. Bong bumung bai? Bong bumung bai. Sab sab case sakhe? Chitto, Bikrom, Jolia, hwnkhe Jolia buphang bumung soi khe meya pethek pethek hwn, ha? Ponoi, Ponoi. Bong para khe Dina Kopra no. Jotono? Dina Kopra ma, ani Komol Singho mangnwi, Dina Kopra mangnwi. Agi rogo kunu kok. Bo bai ang walaima bo kwrwi, sulaima bo kwrwi. Agi bo bai ang khusi ano khai tonglaio. Hwnkhe borok ano tini obo hai Motha khaio hwnwi, borok Motha khaio, ang khai IPFT, atai hwnwi borok ano thangwi IPFT khaio hwnwi bu, ang khai IPFT ni member khaio. Tam tam bai bu nono? Chain bai cycle chain, hwnkhe bong thani tongo, da tongo, dagger tongo, latha tongo, kwbangma tongo bong thani manwi, hwnkhe ano buma khai cycle chain bai. Bangla bai. Jema ma sadi. Aro chini jaji tongo Darani, aro thangmani thangwi akonwi chwng ahaino bongoro no thwithani hwnkhe thwna thwina hwnwi no tongkha. Chwngno aramsa thangwi borok mane thangwi o waisano da talango tei latha goda jotono jono kaisa kaisa jotono manwi tongwi akonwi chwngno thangwi bui Darano bumani chain bai bumani waisa beno bokhe phungsa phungsa waisano chain bai man man ulo khe. Kunu kok sa. Sudu matro thangkha matro no buio. Ar pore khe ano naitukha, khona khe bor thangkha, hwnkhe ang ongkhor phaikha, ongkhor phaikha, hwnkhe ano waisano ukulok tei oro rimani waisano khajiya hai wngkha ang sini se. Obo hai khe borok kunu kok sayano, obo hai khe bui tongo. Ano jodi lama rogo phaio, phaio hin sai mankha, chwngno lama phano bwtharo bong thani joto somogro tongo je da hindi nini latha jotono jono manwi jotono tongo. Emne hwnkha hwnkhe borok 15 theke 20 jona motor rok kabana. Saka obo hai khe jara tabuk elaka ro mane durniti jara choli tongnai borokno ang khai ani torof theke ang borokno case rwui akonwi mane jate chini para rogo obo hai durniti ta wngthun, obo hai ang mane jonogonni thani mane khaini muchungkha obo hai borok rok jodi tong hwnkhe chwng tei mane elaka ro santi tongmaya obo hai durniti khainai rok tei aswk. Debbarma. Para? Para Onochudi para. Ani babani bumung khe Birendra Debbarma. Ang hwnkha hwnkhe agi wngkha khaimani member khaio IPFT ni. Bangla bai kaisa. Je miya sarikni kaisa gotona, kaisa incident, je Komol Singh Para ni chini party IPFT ni monitoring member miya sarikni jorao bo bini atiyoni nogo beraina thangmani tei bini logi koyek jona borok twlangwi thango bo. Thangmani yagulo bo hor thuk thaka tei nogo kiphilya arono thwi phaisinai hinwi tongmani yagulo je kisu Tipra Mothani gunda tei logio bongni neta bo tongo. Omo hai khlaiwi thangwi bongni upuro attack khlaika. Attack khlaimani yagulo bono thwikha hinwi berai kwlangmani, omo hai khlaiwi bo sahorkha ano je thwikha hinwi berai kwlangmani. Kami amchaini borok rok ulphati lai phaimani yagulo bono bwtharna hinwi mani bwthar swlap manliya, tokhono bo lengwi kwlaikha o jorao. Kwlai bono emon babe bukha hino bo kunu sawi manliya je bono bwswk joti bukha. Bo ulo lengmani sijaya hwnwi bo sawi mankha je ani upuro je omo hai khe agat wngmani. Je bo je samani onusare hwnkha khe je bono bunai rok direct attempt to murder ba direct murder khainani bagwi thangmani. Bongni yago rod tongo, da tongo, latha tongo, omo hai khlai protekta borok prai 10 ta moton bike thango hinwi sahorkha, 10 ta moton bike thangwi omo hai khlai bono thang buimani kok. Borok aro bongni atiyoni nogo thangmani ba borok kisa misa nogo achugwi kok salai twtwi twk salang kisa nwnglai tongo hinwi sao o jorao thangwi kamchwlwi. Hinkhe abono tini chwng uansukthai kwlaio. Tini ang oro hospital doglamo bwsai o kokno ma saka je sara Tripura ni je Tiprasa rokno ang o kokno no kwcharnai. Hoitoba tini IPFT party no tini jonogon rok hamjakya wngwi tini ADC o tini IPFT no jaga riliya. Tini Tipra Motha no omo hai khlai rikha je sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno thansa khlaiwi Tiprasa rokno naikol di hinwi. Omo hai khlai rohormani yagulo tini soi soi je dophani bagwi samung tangnani hinwi uansugwino jodi omo hai khlai thansani mario thangwi samung tanglaio hwnkha khe tamni bagwi tini Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngnani nang? Karon tabuk hwnkha khe selengkha chwng. Ang ya sara Tripura rajyoni je jonogon, jotto jonogon, borok selengnani ojon wngkha. Tangwi hwnkha khe je IPFT party khai phaimani, chwngbo to dophani bagwino khlaio. Chwngbo to chini Tiprasa dophano mwthang narwknani bagwino khaio. Tele IPFT rok je khaimani khe Tiprasani bwtharnani bagwi da khai kena. Tini tamni bagwi IPFT ni upor amswk khlai je attack wngkha. Aboni bagwino ang kok kwcharnani muchungo, thansa jodi khlainani ba dophani bagwi samung tangnani hwnkha khe chwng bulaiya, chwng hamjagwi se chwng ma khlainai. Aboni bagwino je miyani je gotona twiwi ang abono selengmani janogo, selengmani phunugo, ang abono dikka janogo. O jaga o chwng bwskango tabuk Tipra Mothani eba TSP ni okra, borom gwnang yo, kebo walaiya, kebo bulaiya, omo hai hinwi samani. Oborok le nwng, oborok le nwng bo bai message rwna muchung? Naidi, tini aro bubagrano chwng hamya hinwi manya, bubagra jotesto kaham, bubagra jotesto thansa naio, o thansa naimani bisingtwino bo tini omo hai bare bare message riwi tongo je bini nimno level o tongnai jara jonogon rokno, jara boni Tipra Mothani leadership rokno. Tele tini je bongni jara nimno level o tongnai rok je omo hai bising bising wngwi tongmani, tini bubagrani kokno maniya, mane no bubagrano maniya, omo hai khlaio. Tei kaisa ang o kokno sanani muchungo prosasonni torof rokno bo je tabuk corona ni pandemic time bo tini curfew rijak, tini omo hai khlaiwi borok tini bike twi dole dole gurogwi tini kaisani nogo thang buio, kaisani nogo thang humki rio. Tamni bagwi omo hai wngkha na hwnkha khe ang je uansukmani hwnkha khe oro o kisu prosasonni bo kisa durbolota nukjago. Je omo hai khlaiwi tini bubagra sai tongmani yagulo phano bubagrani kokno maniya maneno oro bubagrano twiwi rajniti thwngwi kisu borok bwskango politics ni game khlaiwi thangnani bagwi omo hai khlaiwi scope naharmani nukjago ta. Hwnkhe aboni bagwino ang koinani muchungo je wngkha, wngkha, wngkha. Chwng jotono maniwi naharkha. Phiyaba tabuk tini poristiti thanda khlaiwi nwng jonogonni samung tangnani bagwi jehetu thangkha, jonogonni kahamni bagwi samung tangdi. Chwng je tangbai suk malangya samungno norok tangdi. Omo hai khlai se chwng samung tanglainani nangmani ba, twmani tini oro walai bulai toklai wnglainani ba. Aboni bagwino ang joto sara Tripura ni jonogon nono koinai, chwng je omo hai khlaiwi tabuk swk jora je walai bulai wngwi tongmano, chwng kok thaisa phano thengya kho, kok thaisa phano khukni terya kho, phiyaba tabuk sanani baddo ma wngkha. Aboni bagwino chwng joto tabuk chwng thansa naikhai, thansa khaino samung ma tanglainai, samung ma tangnai, phiyaba bulai toklai khaiwi kuno dino phano thansa wngwi manglak, ebong je jagao twi kutung, a jagao a bwtha glak, ang o kokno sawi ani kok samani, ani sukno ani kok kwcharno. Miya Sarikja Purbo Rajnagar Komol Singh Parani ghotonani twiwi chwng oro phai sokphaijak FIR ni bagwi. Tamni bagwi hwnkha khe chwng obono FIR ma khlaikha je jara duskriti, je dusi bono oti sotto sothik todonto khlaiwi greptar khlainani bagwi prosasonni, police prosasonni torof theke. Tangwi hwnkha khe je tabuk omo hai khlaiwi je corona ni pandemic ni time bo omo hai khe dole dole bike twlangwi je borok hamla khlai tongmani ba borokno jebabe humki rwi tongmani abono sothik todonto khlaiwi jodi greptar khlaiya hwnkhe borok bobishoto teibo omo hai khlainai. Abo sudu tini chwng party ni torof wngwiya, chwng tini as a Tiprasa, chwng jodi omo hai khlaiwi sob somoino chwng walai bulai suklai wnglai tongkha hwnkha khe chwng salsa dongso wngnani digi thangwi tongo. Aboni bagwino somosto je amtwi wngmano joto bodolni hoiteno, joto rajnoitik bodolni hoiteno ang paimung narigo, sei somosto kisurokno mwthaknani bagwi. Ebong chwng tabuk kwtal babe chwng ma uansuknai je susto babe samung tangwi, thik ase, chwng tabuk je wngna tani wngwi thangkha, chwng poroboti somoio tabuk borok tamo khlai borokno sothik babe twlangnani, borokno tangkhe sujog subida rinani, obono se uansukthai tini walai bulai rokno chwng abono uklogo khibiwi chwng tabuk kwtal bai uansugwi se bwskango agukthai, aboni bagwi ang request khlainai, twma Tipra Mothani wngthun, twma chini IPFT ni wngthun, twma oino bodolni wngthun, chwng somosto kisu je Tripura rajyo je tabuk sontras choli tongmani oti sotto bondo khlainani wngna sithun, amswkno jotono no o koimung narwgwino ani kok samani orono mwthak.